te whaatele ia sau pate vi ai le tua le nei tula fia. Haleluia, haleluia. Vai ala fiong pa ia le tua. Oi se afi fia na pese ia. Haleluia. Le nei tula fia fi. Ia. O tula ia fa ia o maleo. Fonga ta mon mol foi. Tato tama ngaruenga e whatalo whatu i le pa ima malu tato i ka le sia. Whatalo whatu i whaiwhau longolango mo lato whatua. To ina mo lato whatua. Ti a kono o li ima tamai tai. Ia. Whapitoas whatalo wha tato matua whale anganga. Si o tato tama tato walavala i aso umawai. Leo tato mafuta le anga lei ma le alofo le tua. Ia whatalo whatu fo i nis foi o whanau, tam whanau a mahangeli, sa tātou wala wala. Sila ngono whaafitai le tua, tātou mafuta. Le sunga ia, pulwhiwhi alonga ia tupu mat whatua, ia istawa pia whono whaalo, nis foi o whanau tātou mafuta le netula fiafi. Ia olvi inga e fo i le tua, whatalo foi nis foi o whapeona asia tātou malu, le netula fiafi, Fatalo fatu ia te oe le suafa man malo tato ali le suafa le o tato fale nei malu tato fa fo ile vi inga ia te ia haleluia ai fe mai sina upula fiong pa ia le tua mai o Jehova foi o ia na savali o luma no te fa tasi mai ia na te le tu ua oe na te la foi ia te oe au te fefe au foi te matau amen. Le netula fiafi la tātou. O mai tātou te walau lia le nganga pa i o le tua. Leo lo ngalua i tono tātou loto. O leo lo whapeu te ina mai tātou. Leo ato na yaso no tātou. Whamana tuina lo laso i fua o le tua. A lo tu mahu pia lo na lo whamanga. Le te whatele i sau pati a te ia. Le netula fiafi na tala atu lo loto i a te ia. Awa o ia e te whaatumu. Na te whaatotoa i a te tātou. Mai fa salamo ta vita wo sa ili atu ya Jehova o na tali mai le o ia ia tau mana ia lave ina ai mea umana o fefe ai haleluia o le ngang pa ia o tatu fiso swani le na tala atu lo loto mo ini atu o fonga tatu te mana o mia o ia le tua fiafi e taita ina i tatu haleluia. Haleluia. Si atua i o lima, ia te ia. Nganga paia, a fio mai. Haleluia. A fio mai. A fio mai. Nganga paia. Haleluia. O anya rese men mamalo le tua. I fa pena e sa tu atu lo loto ya te ia wa o ia na feta lai o tanto loto. Haleluia. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah.
Hallelujah, what's to do? My yat sautala ya teia. Ma peloi ya teia le netura. Hallelujah. Hallelujah. My yat sautala ya teia. Awa oi e te teina tato. Hallelujah. Ya tua ma tau tama. Mato wala au ya te o ya ngaka paia. Awa o e mali ai o mato roto. Awa o e te fio le mea nei. O lau o fio e tai tai ya te mato. Mato wala au ya te o ya ngaka paia. Ni lingi mai lau pau ngā mana i luma ya te mato. Ia loto loto e lau o fio le mea nei. Ia papeo na mato pai li inga ya te oe. Ia mawalunga i le vi inga o e lo mato tama. Ngaka pai o matou wala au lau whaunga. Ke whau i lau whai pese a wala ingo vi ingo lau o kuio. Whau leo la te taina vi inga e ngata poi lea. Taulanga maspuai o le mamanu le atua. O le whamantunga le ngata poi lupu la pola le matou tama. Ie whau le atua. I o matou whai a mea uma ne e maua lunga le vi ingo lau o kuio. Ngata poi leo ai nisolo e kare sio nungo a ngai mai nungo le ala. Ia sau wina i matou uma le mano le toto te mai mamui. Ia matou mai vi inga i atoi. Te ia maua lunga le vi inga o lau o fiu. O matou ole na matou wala au atu ai nei. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Mama
oe ile mamalu malevina ia papaleina ia papaleina oe lea suae wa momolia
Matou te ifo ia te oi. Asa saatu o matou loto ia te oi le ne fiafi. Matou whape atu e pa ia. E pa ia. E pa ia oe le atua. Oe o le atua e te silafia i matou. Le ai se tangata e tutusa moe. Le ai se tupu. Le ai lava se tasi. E tutusa moe le atua. Wana oe o le tupu o tupu ma le li o le li. Hallelujah, Jesus. Oh, you are worthy. You are worthy. You are so holy. You are worthy of it all. Hallelujah, Jesus. You are worthy of it all. Yes, Lord. For from you are all things, and to you are all things. Hallelujah. You deserve the glory. Oh, you are worthy. You are worthy of it all. Amen. Hallelujah. You are worthy of it all. Oh, ele tua. For from you are all things, to you are all things. Hallelujah, You Jesus. deserve the Sing it once glory. more. You are worthy. You are worthy of it all. You deserve all the glory. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. It's a tell you tell living Hallelujah. It's a tell you tell living Ema you tell yo mea uma o mea uma o tell batu. It's a tell you tell living It's a tell you tell living It's a tell you tell living Ema you tell yo mea uma o mea uma o tell batu. It's a tell you tell living
mātou ola, o le mātou malosi, o le ea, o mea uma le atua. O mea iana e au maia ia te mātou. Mātou te toi whawhoi atu ia te oe le atua. Vi ia oe le atua. Vi ia oe le atua. Se e o fōma mau whao mātou loto tama. Nei tau sanga sa mātou o mai ai ma oe. Tele whawhi tauli, tele lui tau. E tua ai ofo i mātou i lo a ahona e whai ai mea umana tua. Lea e ahono mātou vi atu mo mātou whape atu. Vi ia oe. Vi ia oe. Vi ia oe le tua. Vi ia oe le tupu matautia. Vi ia oe le tama. Vi ia oe Yesu Keriso. Vi ia oe aganga paia. Mātou o mai le nei a fiafi. Ai loa lo le nei mo lo mata o fie le tu. Whawhetai te le le tu. Whawhetai. Whawhetai Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. All the glory and the honor. Worship you. Matou si tia wa ao le tua i le mea fiafi. Matou si tia. Hallelujah Jesus. E angi le matangi. Ole
Olona mata o pie, olona famaoni, olona lelei. Hallelujah, Lord. Olona mamalu lelei afi afi. Fe afi o ilava le ngango le tua le manunei. Hallelujah, le amele toi ave sa upati. Fatele sa upati lo oli lo tua se taulanga. E toi mali mali a tua lo langa pa petaia te lelei afi afi. Hallelujah. O mai ai tātou le nei mamao. Ka tau lia e fo le nei aso sa pati fia fia o ia. Hallelujah. Toi vatu sa pati e te ia pa o malie. Lau mi inga i le tua le nei afi afi. Hallelujah. Tātou iai le mamalu leo le tua. Tātou sa auri tātou te talo. Talo tu lava oi le nganga o watu le nganga o le tua ia te oi. Talo le nganga o le langi malamalama ai o ia e le malamalama ai le liu nela o langi. Hallelujah la makoko sete le manda. Amen ne ke sanda la makoko shia la ba. Amano no no koko shaka la mande ke. Amen ne mano no koko shia la ba. Bene na koko shia na ma. Hallelujah. Bene na no koko shia na ma. Bete. Anna mano no koko shia. Tato tatalo le mamalu lea. Marsisi li eselea. O le whao mamana o le atua i lunga le taitai o le tato ngaluenga la apostolo ya to. Mese palolo. Tatalo atu lava o e le tua. Ke fatu mawina, fatu wina le mamalu le i te miuma. Meise le nganga le, o le ngalu le nganga pa ia o lo whataritali e le tato e kalesia. Hallelujah. Le mamalu sisi ni ese le o le li. O tato baba aia i le aso e kani o mai e o ia. Hallelujah, vena ila le kalesia. Le mamalu le inu mawhai o tato lo ai le teimi e malawina ai o tato tangata. Hallelujah. Hallelujah. Talo le whao mamana I lungo la apostolo. A wafi filinga whai o le tato e kalesia o au. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Tato ta talo whai mamalu lea I lungo le suitaitai. Ya le uli a mese whaitua ya Eloi. O tato matua whaleanganga. Hallelujah. Mamalu lea marisisi li eso le tua le whaunga I le poto le mana le malamalama o le iloa le mawhai umalama pa iloa ia teila tolu e ala lei whiwhiringa whai o le tatu e kalesia e mo mia o le sāmali e tātou ma le tausanga whaua e meise aso o lo tātou ngā lulu e lunga whonga e lele nei tātou tatalo le mamalu lea uare komiti pa koe le tātou e kalesia Hallelujah. Namba no koko shia namba. Talo le whaonga mani mamalu le lunga ya te la toi whiriwhiri ai. E tonu sao, me se foi whai unga e whai. Ina ia whai a whiriwhiri ma le anganga o le tua. Hallelujah, Lord. Ala mano no koko shia namba.
Tato tatalo man mamarule lungo e kalesia sabo worship center worldwide. So se kalesia lunga I whawhenga inga e mesio lato whaletua. Ia iloa ele mamarule so se taime ngalulu e ai mawhatino inga ele whingalo le tua. Ia ia whapelana tutuku pele inga e ngā lala foio mepol se le kalesia. E ala ele ngako le tua. Hallelujah. Tato tatalo mamalu lea ilunga yo tato ainga. So se tamā te ino ainga mesio lato te tolua alo whanau. Hallelujah. Tato loa le mamalu lea. Ta pena ai tato. O tato loa ai. O tato mataala so se taimi awan maingo tato ainga. Maingo le kalesia. Ela whai whai. Hallelujah Lord. Hallelujah, Lord. Tato tatalo le mamalu lea. Ina ia to iai se whaolo la ina ia nganga so eo le iloma whawai vai. Tato tatalo le mamalu lea ina ia whaolo ina ia nganga se tele mo le tua mo le whina ngalo. Sina le saito awa toa I titi le au ngalo lue. Hallelujah. Pai o tato tute mo lo tato wala wina ina e whaola ina ia nganga se tele mo le tua mo le whina ngalo. Hallelujah. Hallelujah Lord. Ala mano lo kos hele le mano. Hallelujah Lord. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are here. For your presence, Lord, your glory and honor. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe Hallelujah. you are now your presence fills this place. Be exalted our praise as we worship. I Yes, Lord. Hallelujah. in honor of you, we worship. Hallelujah. Tuvatase wa awe kalesia. Yoele tua. You are worthy to be praised. Eta taulava ya te oele vi ingo le whamanu ma le whane taka. Le ai se tase whaua se iota tase o lo vi ingo le tua. Mātou tui nātu ma le nganga whaaloalo. Ma le loto e tumu I le whaafitai. Ia vi ia lo suafa e whaavava. Whaawanga lue mele mana lo nganga le nei e fias. Ai foi le vi inga ya te oe o no o Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Natu e tatu o mai lau whainga taulanga, whainga sifuai, lau foai. Hallelujah. Amen. O le mea te avatu I le atua. Me te foai le ngaruenga le atua. Whamanuia I le atua I a te oe. Whai mai e le oa I se laulu e pau I le ele. Whai tau mai le atua nei mau mea. Amen.
mea la iti e fa le ano i tangata au le tua matua i o nā mana ia le tō whai mai e wha maoni ai nei mea iti te le i o le taui Hallelujah ta pena mai lau whai ngā taulanga ma lau whoa i nei a fiafi lau spuruai ia o se wha malosi po se toi whangu fo i nei a fiafi alai lau finangalo ma lau loto whoa i le tua mo mai se whai upu mai le tusia whai launga e sful maltasi whai upu mua iei upu ia la whai tau atu whai mai i nā la fo ia lau mea e ai i lunga o le vai a wae ma vai aso e tele e te toe maua mai amen ma vai aso e tele e te toe maua hallelujah pa vai e le nei fasi fai upu e pe e pasi loa fo ia le fai tau ma fale o te ia le pe e se vai nga taua i na wa wina fo ia uia le nganga o le tua fai mai ina la fo ia lau mea e ai i lunga o le vai ia ai ma fo nei lai le tino nei e te anu te ave me ai tu lunga vai vai le po amen pe ia le se winga e vai le fionga le tua le taua o le upu nei o le lafo o le lafo e lalo le au ainga o le fatu tua you give nga le lafo a ke le lopo fe alu iai amen a la fos tu pe samo ya ma tole amen a fa pete la fos tu pe samo e te le la fo tu pe ya la fai ba fatu e la fai luas fulu le fata o sa ma moe o le dei le pule tu e amen pa wan mea o le o le senta iai pule ala fai fa nga o la kupele la fo amen e pe la anu le la fo le te avea yo fatu e pe a inga i lalo le fatu tua e te le ai la fo la ile tua fai mai la fo au mea e ai i lunga o le vai amen tala no lo le vai o ka se te le o le vai le tu tono le fionga le tua amen o le vai o le ata o tofu fonga amen hallelujah fa mai no wa anga sala le la langi tu tele le leanga fa ngai le tua le vai e tafi se le la langi tuai amen sau de lolo tala puna vai o le langi mal la langi o ka ngi nga mau vai amen sau yesu fa malama tini le vai le hallelujah me yesu le fine le nei lunga le vai tanga ole inu le vai le na te sau e asu asu ko fiingu fo a ole inu le vai o te fatu ya te oe ke le ko fiingu e fa va wa matana va vala mai matala no ba yesu ma fa tau fa mamlama mai le vai le tala no ba tu se fa la unga pa mai e la fo ia o mea e ai lunga le vai le amen fa linga nei no le tamo skiel o vai tu mal tafe mai le tafe mai le vai o le ator fa unga le wa va vala mai ia le vai le i tonu tu se vai le sta mai vai o le ator le fa unga e tafe mai fu tio la lo tapu vai fu tio o tu li vai fu tio o le mambalu o le tu ele amen o le vai le te la fo ia o mea ai po me ia te mau tala noa i le mea whaasini e te ola ai tala noa lo le mea ai o le tala noa i le ola o le tangata amen e whai mele whionga le tua i le no mea nei te ola ai ai te atini na i ola mea lafo au me toanga e lafo e tonu o le whane o le atua e te leo i loa le vai le ai tafe atua i le malu o le atua amen Sauniga ki tiona e ave lau tau whai atu ia talenga le atua koe pau ala lea kai ai pe ko kele la vaenga le liwa nge loi le vaenga se kofo kasi ala vaenga ye amen vai mo le vaenga ngai fa o fa ye o le mo ai ave na la vaenga nai amen le ato le tofu tu fonga o le mele te la fo le kalesia te le tu fiti nge po fe we e mo tino lo fa tu tu o lo e la fo il mambalu le tu o lo e la fo ona o yesu o ia le vai o le ola amen ia ola le kaluenga le tu i la fo amen ta pena lo fo ai sau dia tu ia ti akono mo leo fa manuia mele tu au sta pes Roma tots malangi e pia lo swava ya salvinga a
mātou wafo ina atu. Mātou lafo i le whātua e peona e whitarai o wafionga. Mātou tuina atu ma le loto atua ia te oe. Whaia i launga luenga ia tupu tālau laulo finangalo i le nei narulangu. Mātou te talo e whamanuia i ao, whamanuia i lātou na whoai. Whamanuia i ai mātou uma o ngā luenga o misinisi o a umala ngā tupe le atua mauai i se leni. E o lai lau whanau, ane o mātou whoai atu i ate oe. Oi o le atua e te whaupopo e te whaatele. O manuia e se saa i runga o lau ainga e kālesia. Wai nei whitalai au a fionga ia mātou tofo atu i ate oe le nei mea. Me te le titala pupuni o le langi mai se saa mai manuia e sio na tele runga ia i mātou. Ta maa mātou walau ia i eilo wanga le nei whapaia. E se wai ma le taulanga lau e kālesi. Nona whaunga ina i ele whautau tai mai se poto. Mana malama ia i lātou e le whaasoso ina. Awa lava lau finangalo ia vi ia o Yesu. Amen, amen. Sauniga lo tangata ta pena lo loto. Ta togo o mai lesi vainga ta o le tatu sauniga. O le whamana tunga tātou te mana tua i pēr. Le maliu, ma le soifua na ofo ina mai o Yesu Keriso. O leo ma whai una whaola ina ai tātou, o tau wami o tonu ina ai o e mai. O tau ai oe, tā ua o lea ta lii ma lea whawhine o lea tu. I le manatu o Isaia na ia whapea i whai. A wā o wala, ele o tau wala ia. O manatu e leo o tau manatu ia. Wai peo na maualunga o le langi, i le langi. E whapena, o na maualunga o wala ma o manatu i o tau manatu. O le silasila mamao le atua, i le tangata na ia whaia. O e maa ua le pale a lii o na ngā luenga. Ina wa uma, le fono i le langi, na saunia ai le atua, na mali ai. E le aisesi e te tau na ofo ina mai. Na te saunia le tongi ola mo e mai. O ia lea na manatu tangata, talo whae, sa le te tau na maliu. O wau le tangata sa tau ngoti. Mai maua pena latu malama lama. Ai le ai, e maualunga atu le manatu o le atua i manatu o tangata. E maualunga atu ala o le atua i ala o le tangata. O le finangalo o le atua ma ona manatu i o tātou tangata. Ia e whaolaina ma o whaolaina. A wao oi o le pale alii o ngā luenga na whaia e le atua. Lai loa tangata i langa sa le leisa isi mea na sa ili ai le atua. Na sa ili mo se tongi ola. E le aisa isi, there was no one who is worthy to sacrifice for us. Only his son. O le na ia a wina mai ai Yesu Keriso. E maliu mo oi ma. A upu na ia le apostolo Peteru. O te toi whamanatu ia te oi ma. O le sa silio na lata ia Yesu. O le tangata fo i sa wha fiti lona soifua au auna i le atua. A upu ia na ua i loa. I lana wa ai malana maafuta ia Yesu. O toi tusi mai i whamanatu mo i tātou. Le manatu leo le atua. Ma ala i o le atua. E ala i o na tātou whaia le sauninga le nei. E whamanatu mai pēr ia i tātou. Whai mai o lena lea ngā sala lava. O Yesu Keriso lea. Na leilo fo i se pepelo i lona fonga. O le sa anga tele ina. Ai le i toi anga tele atu. Na whaatinga ina o ia. Ai le i whaamatau atu. A ua toi na atu o ia e ia. I le na te whaamasino tonga. O winga ia o Yesu Keriso na i loa e peteo. O leo o whapenana toi tusi mai e whaamanatu i so se kerisiano. Ma so se tangata whaatua tua. Le Yesu lea na malia le atua e sau e maliu. E tongi o lai o e maa. O le tumutumunga o na manatu mo na ala. Whai se taulanga o le tongi ola mo i tātou. O le na ave ina ia e lava a tātou wangasala i lona lava tino. I lunga i le la au. Ina ia te tea o tau mangasala. Tātou tena nofo ai lami o tongu. O na wha lava ua malo lo ai tātou. E ka le sia o le wha manatu le mo i tātou. E ala nei sauninga.
ia auai ni tātou whaia o se masani. Ai sea, ele i whapena na wa ai maua lalo le atua ia te oe maa. Ai tātou ele i whananau mai, na iai oi le manatu o le atua. Na iai oi ala o le atua e te tau. Ona e iai le aingo o le atua. E te tau na e maua le whaolatanga. O le mea le au ai o na tātou whaia le nei Sauniga ma tātou whamanatu ina pēa. Tātou manatua le na whaia. Le tongi ola mo i tātou, ma i tātou umalawa. O le la ngalu le atu lau whai ngaluenga, a e tau ao ina, ona e tā ofi le se i tātou talia whātas.
ua tātou tau au ina, le tino ma le toto o Yesu Keriso. A upu nei whamanatu pei ai tātou le Sauniga le nei. Pena tusi ai Paulo le kalesia I Korinito au foi. O maua mai le li I le mea na o tui natu foi ai te utou. O le lewa pōna whaalata ai le li o Yesu. Tango ai le areto wa ia whaafitai o na tofi ai lea. Ma whai atu I nā tango ia I nā ai. O lo tino le nei wa tofi ma sui o autou. I o autou whaia le nei mea ma whaamana tunga I atia. Wa ia whaape fōi le ipu ina wa umona ai u whaape atu. O le ipu le nei o le whenga inga whaulei lo toto. I o autou whaia le nei mea ma whaamana tunga I atia. I aso uma tau te whainu ai. Wa aso uma tau te ai le nei areto. Ma whainu le nei ipu. Tau te whaai loa tu ai le maliu o le li. Se ia fio mai o ia. Lo mātou tamā o leu a tau au ina e lau whanau. Lau au kale sia o lau tino ma lau toto. O lau soifua no foina mai mo I mātou. Mātou te tau au ina I le ava ma le matau e te tau ai. Wa o lau lea soifua no foina mai ato a toa mo I mātou. O le tangata anga sala ua tau wami o tonu ina. O leu a mātou langona ina lea tua le nei a fiafi. O e lava o lo mātou atua, o lo mātou alii, mo lo mātou whao. Mātou talitonu I le mana o le toto Yesu Keriso, na malingi mo I mātou. Ua whapenana whamamaina, ma tongi o laina ai mātou. Mātou te talo la, mātou sauni e talia. Mātou te talia I le nganga whawhitai, ma le nganga o le loto mawalalo. Ma mātou mana tua I pēr lau maliu Yesu Keriso. Se I o le aso e te toia fio mai ai. Whamanuia ma whapaia. Ona o Yesu tātou talia. Mai ona whatu lea sau whaftai a te ia. Pai lo atu lo nganga whaftai le atu. Au langa na tāpena Yesu Keriso mai tātou. Thank you Jesus, thank you Lord. Thank you Father God. Whaftai lo manatu mai. Whaftai lo sila lo mai. Whaftai le taulanga le tāpena mai mātou. We thank you so much, Father God. We thank you for all that you have done for us, Lord. We thank you for the great sacrifice that you have done. Thank you, Jesus. Thank you, Father God.
atu lo manganga whawhitai a te ia. A wala whenga inga lea e whawawau. Le whenga inga na whaia lea tua e ala ia keriso Yesu. Le o whatino ina e ala leo na lofa. Malo na anga le nei le tangata o le loa. Ia toi a mai ale tangata e lona tūlanga i ai. Kawa o ia whamamaina o whatai le ina o For your whakoieina. mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after,
mātou te whawhitai ai la o whio. Ono me o e whaia me la e whaia me mea, e te whaia mea mo nātou. E ala ilo walofa mana wana le. Ka wala whaunga e mātou lango, na ina no wangoi mai. Ala mi e whakama i atu e ala whatasi whana wale tua. Amen. Ia lana mai lana whawhitai. Mona ina le ia i o le atu o le mene. It's a wonderful time just to share with you how good God is. To be in the house of God is just not another house. This is where God is. And you will feel who He is. Just have the communion and if you're in a near-death experience in life, you will appreciate those that help you along. Because you never appreciate things when you don't know and you don't understand. And let me tell you this. We're running out of time because life is too short. And if you never knew God, you'll never appreciate life. Because one day, we're going to stand before God, the Almighty that created you and created everything. Because you're breathing because of Him. He had the oxygen for everybody so that everybody lives. And if you can breathe, it's not because you're being fortunate to live on earth. No. Because you're fortunate to receive what God has given you. And that is the oxygen. That's why you breathe. That's why you live. That's why you're here. Because of the one that created us. Since we have a very limited mind, and then we think that we know it all. Let me say this. You know nothing in life until the one that created life will be in your life. And then life's going to be more meaningful. You're going to be enjoying. Because what's out there, it's not for you. What's out there, what the world is promising you, which is very limited. And it's very narrow, shallow. There's nothing there for us. But God has everything for you. Because He says, I came so that you might have life. So the life that we have is because of Him. And we thank God for the life. But He has given us a choice to choose. Because one day when you stand before Him, He will say to you, did you appreciate what I have given you? You don't have to wait until you know then. You have to know it now. Because when you reach 60, you're lucky. 50, your life is coming now. I appreciate life because I'm almost 70 and I know what life is. If you want to learn life, learn from the people that live longer than you, because you never know what life is all about. And life without God is not life at all. Life with God, there's a purpose and also there's a reason to live for God. Amen. Hallelujah. It's amazing how God does things. Amen. Being here a few days ago, traveling along, but God is so faithful.
mana o mutia kon mai maunta pe anta tu ye ya famtala tu nei na lo solo fia ya na o maltina ai fafta ya tu famala lo tia kono ele ngata na matu titi an matu o fu pas ele ngata male ya pas famalul pas ya to ye maltangata hafa pe na tu kai le pas ai fai la skuli ni mana ya na po amen. You know, when you love God, life is meaningful. Even though we go through challenges in life, but there's always a purpose and a meaning in life. Because without God, life is meaningless. There's no reason to live without God. Because there's no reason to live. Lela vai baba yatu ya lela tu telo tu tele le ngata tu lotu te ya o tu tu o lo fa pe na ngalu ya mele mole to le nga fa malo ita tu ministry a foi pese le power team le media team ye le lo atu la to ngalu ngai fai ai mama o le mele yo o yelta to fe ngata la
Sauni. Same old song, but I love it. Le tuon ne fiafi to te lava pasta mo lava no man wi ki se massimo le tau sang fo Ai fa mai fo e loto pese. One mic. One, two. There
Jesus, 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 little heaven and earth proclaim. Kings and kingdom will all pass away, but there's something about that name. But there's something about that name. So for Jesus, amen. Truly, there's always something about the name of Jesus. It says in the Word of God that every tongue will confess, every knee shall bow, and they shall call him Lord of Lords and King of Kings, the Almighty God. Oh, my love, we busy. Yeah, live your. Just to fast your auto, I've spotted the idea tour. I think it was early this year, somewhere in Melbourne. I love to la unga le tau tu lunga le screen. La tu leo se tamaitai talavo. Tamo faye le screen ma. Ai o mai fo FM ia le sunga le di fa ya tu. Olo wa finena. It amazes me. Wherever you go, but when you have Jesus, he goes with you. And whatever you have, you're entitled to it. This is a good name. That's a name that we should cherish. The name that is given to man, that man shall be saved through the name. And it's only through him. And if you like just to know him more, we're going to have the word soon. And it's good for me just to let you know that Pastor Elia Tolbini, one of our associate pastors, is going to preach tonight. He was supposed to preach last week, but we have a guest last week. But anyway, he's going to preach for us tonight. Let us grow. Just draw close to God. Do you know this? Can we all upstanding, please? Just be ready to share the word of God. Draw me close to you. It's just a desire that we had to draw close to God. Never let me go. Hallelujah. We thank you, Jesus. I lay it all down again. It's all about you, Father. We pray. To hear you say that I'm your friend. Hallelujah. Hallelujah. You are my desire. Thank you, Father. We give you praise. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way to bring me back to you. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. You're all I want.
Hallelujah. Thank you, Lord. El tono lo e ia i le mea nei. Whautai lo mafutai nau i mātou i nei. Ase i o mātou whasoa e la upure nei. Awa o mai oi. A tonu mai oi. Awa i mai oi. A sino mai oi. Nei o mātou te tawhi whatasi. Mane whina ngaro o e la mātou i tu. Tu mau mai. Sosoane mai. Lawa ona. Mai se fo i le mātou whalongolongo. Ina nei e whiawe. Thank you, Lord. Stay in your praise is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Stay in your presence of the Lord. Stay in your presence is what I desire. Beholding the beauty of your glory. Feeling the tenderness of your love. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace as the Spirit leads His way. Hallelujah. How lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all. From glory to glory. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all. From glory to glory. From glory to glory, I seek your face. Your strength is all I embrace. I'm so party naile tuare nei. We are in the presence of the Lord. We are in the presence of the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We feel the presence of you tonight. Matulangona ina
lau pai mai. La unga mai oe ina nei e fiafi. And everybody says, amen. May be seated. Thank you. God is good. He is always good. Hallelujah. Amen. Ya, whaftai atu. Nei tūla le fiafi. Maua fo i sea wanoa. O te au na tuai. I le upo le atua. Nei toe taimi muli o nei tau sanga. Ya, vi I ale aloha le atua. Whaftai le atua le whainga malanga nei tau sanga. Tai mailo tu se fua. So matou malosi. Au dia ele so. Matai au. Toa ni na yaso. Ia mai asa valinga nei tau sanga. Ai olo anga le pele atua. Ia tu mau atu pea ia te ielo na viinga. Whamanu ma le whane tanga. O le mamalu. Ma le pa ia sitiri ese. Hallelujah. God is good. Hallelujah. Amen. Ya, I ele li le chai au. Ia pole nei foi e fiafi. Hallelujah. Tātou whai lai. Langa le leo le tua. Sa mai tawina pea, mai lava I la matanga nei tau sanga. Se yo o mai le so. Manai toi aso te soi atu. Ia aunga o te sa whapenao na tātou sa valia I nei tau sanga. Ai, sa o tau fiofi pea ma wawai pea I le tua. Mai lava I le amatanga o nei tau sanga se yo o mai le so. Pea ma toi tasi le sa uman nei tau sanga. Wawai e tua ia I le tua. Ina ua o mai fo I si teimi o le a. Tula ia I le upo le tua. Ono ufa pea lea. Mai lea matanga o le tausanga le nei. Sa amataina e tina I le latu waso. Hallelujah. O la latu fi me fa pea. Ia fo linga ia keriso. E ale I le upu. Male ngā luenga ale nganga pa ia. Amen. E selma na ia o le amatanga. Sa whafunga mai fo. Ia fōlinga ia ke riso. E ala I le upu malenga luenga. Ale anganga pa ia. Whawhitai a mo le amatanga o nei tau sanga. Sa tatu ua mata whatasi ma le atua. So o mai man mawhtanga tamao. La fōle tatu whimba mo le mone tamao. Sa so o mai ai. Pe ia na tatu to so o a. I le whi ma le atina. Amen. Hallelujah. So, o le manai ala, na amata mai a I tai o le kalesia, ma latu whalitua. Hallelujah. Saua ia, ina ua o mai, I mawhitanga tama, so o mai a. Hallelujah. Se ia o mai a, I le mawhitanga, a le young adults, o le latu whi me whapea. Arise, shine for Jesus. Oh, o la lava I lunga o le lainga. Nā lava tātou te soli muri a awa ma tātou. So o lava le whau ma le whau ma tātou wawa ai atua I pe I le atua. So o mai ai ma le White Sunday. A le whanau e whapea. Fruits of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Mana ia la le amatanga mai a tina sau I tama, sau le young adults, sau lo le whanau. Ai la le si mele so o le rumanai. Na salo polo vai aso lea I o le kirisimasi. Al por kalame o le kirisimasi. E whaapelo na fi. Christ is the center of Christmas. Le vai la le mana ia. Amele ave sau pati. Amele ave sau pati telea. Whawhitai atu I le atua. I pol kalame na ia ta ia mai ta tūne nei tau sanga. Isn't that great? Amen. Come on, church. Isn't that great? It is great. Hallelujah. Hawhitai le atua.
Amen. O le te tau mo fai so o atua. Rangai umaloa so o mai lo male fi muli le Christ is the center of Christmas. Ina ia o te tafe fatasi pea mal mea na amata mai le tatu tau sanga nei. Hallelujah. Hallelujah. Mai ai le awatua le film o se fa malo si nei atu. Umono ufa pe atu. Taimina nei. Tatu lata atu le taimi wa sia singa. Amen. Ya peifo na sia si mai ya. Singa feifa ya tupu mal faltua mal fanau. Yo. Fili al tangata ia le mea sia ai ma malanga ai mama natu o se mea le leilea. Amen. E fa pena fo tatu te fili. E tangata e fia manao e no foi America. E tangata e fia manao e no foi New Zealand. E manao i se fia o Australia. E manao ni se fia no fo lava i Samoa. Al meta ua. Ia e nofo fatasi malea nganga pa ia o le atu. Amen. Hallelujah. Ia po fea lava la e te anga ia. Po America, Australia, Pakistan, New Zealand, Samoa. As long as you are walking with the Spirit of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, ole nei la fia wa tau mo fai lava so atu. Ina ia au ane e se mea lu ia au. A lo tatou flow fa tasipe se ia o lava i fai ungon nei tau sanga. Hallelujah. Amen. O le tusi le a Roma. O se tusi wa lau le manato e fai tau atu le tusi. Ona e ia savalinga lai sa wa i tono le tusi le a Roma. O le savalinga i le tino, ma savalinga i le anganga. Amen. Hallelujah. O la lava e fa malosi mai e ale apostolo. Tusi le a Roma. Fa ilo mai le taunu unga o le whainga malanga i le tino. Ma le taunu unga i le whainga malanga i le anganga. Amen. Hallelujah. Ai ui le te leo le tusi. Ai wo o toina mai se fai upu a se tasi tono tusi le ta ua tele. E le tusi, e le fai upu se furu ma le wha le tusi a Roma. E tonu fo ua masani e tato. Tusi a Roma, fai upu e se furu ma le wha. O mea lale fai upu na tasi. E fai ma veai. E fai ma fim. O le nei tausanga. Amen. Ya, se i tato wha fonga. Tato wha longolongo. Po le hale avea i le mai il tusi le a Roma. Fai upu se furu ma le wha. A wao i lato uma o te ina le nganga o le tu. O ata li i lato o le tu. Mana ia pēr tue whai tau tasia. Pēr le ngofo leia. Tue sau tasia wha man marsaiti. A wao i lato uma o te ina le nganga o le tu. O ata li i lato o le tu. A wao i lato e ta inga e le nganga pa ia. O ata li i mawhawhine o le atua. Now, my theme for today is tō mau i le mamalo o le atua. Stay in the presence of the Lord. Ko kiki au man nete o sanga. O lan tulanga le ei lausunga ma. O e nofo pe i le mamalo o le atua. Pe ese si meo e nofo ai. Hallelujah. Stay in the presence of the Lord does not mean walk away from the presence of the Lord. O lau tu mawai te tono le mamalo le tua. Hallelujah. Ele o lono winga o lau savali ese ma le mamalo le tua. A wafo i a e savali ese ma le mamalo le tua. You are not in the presence of the Lord. Ua fai ale me te sila fia oe.
Fai ale me te loto iai. Amen. Ai olo no fo te tono le malu leo le atua. E kele i o wha manguianga. O lau kong whai lau lau atu i ate o e nea fiafi. Kele i o wha manguianga. Mai le kele o wha manguianga. Ele ngā le pau i o wha manguianga le la o wha soa toi le vevi nei. O le kele ia. There are benefits of staying in the presence of the Lord. Ele le pingfiki le mo mai le malo. Amen. That's not what I'm talking about. O le manuia. Amen. A e tu maula i te tono, o le mamalu leo le atua. E te langona ina mea ia. E wha manuia ina oi mea ia, o lau tau mwhai o te wha soa tuai. Ina ne fiafi. Mea mua, e iai le wha moe moe i te tono, o le mamalu o le atua. Jeremia lus fuma le iwa whai upo fuma tasi. Awawa o nei. Wa o iloa manatu o manatu o tua ia te o tau. O manatu i le manuia. Ai le o le malaia. O lo o whetalai mai ei le ali. E fo ina tu ia te o tau le iunga. E iai le wha moe moe. Hallelujah. Ba ila o le i fuafuanga ia le atua. Amen. Amen. Ai te la i soi fua mai mo wola mai. Whatever na plan o e le atua. Whatever na iai fuafuanga le atua. Mo e. E le ngata o fuafuanga. A ole wha moe moe. Amen. Hallelujah. Sei toi foi lai titi ai tuola utala ai. La matanga me tangata. Pea na sila fia. Sa iai a tamu ma eva i tono le presence leo le atua. Ai le pau. Amen. Hallelujah. Sa no foi tu tono le presence leo le atua. Hallelujah. Ai na ua. Ina ua Paulo lua i tangata. E o suilo. Amen. Amen. Alme mo mo la le ua. Fietala no toi a te o el nefia. Famai. E iai le wha moe moe. Whanto whai tau tasi maa sa ili wha moe. Awawa o nei. Wa o iloa manatu o manatu o tua ia te o tau. O manatu i le manuia. Ai le o le malaia. Hallelujah. O lo o whetalai mai ei le ali. E fo ina tu ia te o tau le iunga iai le wha moe moe. Whawhongala o manatu. O plans ngā le atua. O fuafuanga ngā le atua. Mo oe mau. Lea lana amata mai ala amtanga neta sanga lea lava la o alfa unga tau sanga. That's the plan of God. Amen. O fuafuanga na. E leo ni fuafuanga ina ia e pale tonu wai. Amen. O fuafuanga ina ia e manuia. A vale alfa unga se sau alfa unga fa mole sa idi. Fai unga alfa upuna. O lo o whetalai mai ei le ali. E fo ina tu ia te o tau le iunga. E iai le wha moe moe. E iai le wha moe moe. Whalongo fo ilawe. Plan se le atua. E iai le wha moe moe. Hallelujah. E iai le wha moe moe plan se le atua moe. E le kaua ngā whai plan so ka kia ale alwe se le atua. Amen. Hallelujah. O fuafuanga le atua moe ma. E iai ma le atua i tonu. E mafuta ma le atua i tonu. Bea lai wha maile me mua. Wha moe moe. E iai lo wha moe moe. Hallelujah. Fuafuanga le atua ma plana le atua moe ma. E iai le wha moe moe. Amen. Roma suma 5 wha ipo suma tot. O le atua fo ia tupu mai iai le wha moe moe. Ia wha tutumu ina o tau e iai le oni oni. Uma a tau ma le file mu. Ina ua whaatua tua ia te ia. Ina ia tele lava lo o tau wha moe moe. Ona o le mana o le angāna pa i. No ai lai. Whamai o le atua o lo iai le wha moe moe. Whese si meo e wha moe moe iai. E te si meo e wha moe moe le o langan ne. Le ai. O le atua. O le atua o lo iai le wha moe moe. Se ufai tau atua le whapalangi. May the God of hope fill you
with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope. Mai oi, whakumuinga oe. E kauma sua. Amen. E kauma sua. E whatumuina oe lea, whamoe by the power of the Holy Spirit. I le mana o le anganga pa ia. Hallelujah. Isaia fast huru fa ipotol su mantas. A oe tali le li. E whawhawina lo la tau malosi. La tau te sia ea pa au e peo aeto. La tau te whemo ei. Ai le vai. La tau te sava vali. Ai le ti ngai. Ea vai. Oi la tau oe whamoe i le atua. Oi la tau oe totonu le mafutanga ma le atua. Oi la tau oe sava vali i le anganga o le atua. Amen. Whamaia, whafo isia lo malosi. E whafo isia lo malosi. Hallelujah. E se furu wha mea iau te whirila noa. Tau mwhaia e whaababave atu. Amen. Melo na lua. E iai le alofa i tutono le presence o le atua. Hallelujah. E iai le alofa i tutono le presence o le atua. Roma e valu whai patos fulu maderima. O ai se na te whaate ina mai i tātou le alofa o kerisu. O le pōpua ngā ea. Po le atua tu vale. Po le saua. Po le onge. Po le lava. Po le pangatia. Po le pelu. Hallelujah. Vai oi. E le ai ma se mea ave e sea. Pe vai e se ina tātou mai le alofa o le atua. Who shall separate us from the love of God? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger of sword? Vai oi. E le ai se mea ave e se ina. E malo si ango mene. Pa te le kukusa le malo si o mene. Ma le alofa o le atua. Amen. Whafonga foi la le tolu sfuma le fitu. A ua tātou manu Tau malo ia puana. i nei mea umalava. Ona o ia ua alofa mai ia i tātou. Ko sau kasi asa iri wa mole. A ua tātou manu malo ia i nei mea umalava. Ona o ia ua alofa mai ia i tātou. Te yo ar ko suma le iwa fa mole sa iti. A wawa o mautino. E le mawhai e le oti. I po o le ola. Po o angelu. Po o lii. Po o he malolosi. Po o mea i nei ona po. Po o mea atali. Po o le maualunga. Po o le loloto. Po o se tasi mea na whai. E le mawhai e ia mea. O na whate e sina mai i tātou. I le alofa o le atua. O lo o ia ke riso Yesu. Lo tātou ali. Le alofa na o le atua. E le tu lafo ina oe ma. Pea e sa vali tu tonu. O le mamalu o le atua. E nofo tu tonu o le mamalu o le atua. E le tu lafo ina tātou le alofa o le atua. Po le ale makaukia o mea ngai mai. Po le ale makaukia o mea baba ai e tātou mata. God is there. La ia ia le atua tonu na. Amen. Aisa, olona alofa. Olona alofa. E tu mau pe tu tonu na. Tai te ina i tātou. Hallelujah. Ai e te mea o i tātou le atua tonu. Olona mamatu. Olona alofa ma fuai. Amen. Olona alofa malona angalelei e ma fuai nawa. Fata o te tolu fa iposutas sulua. Lo watali ie. A wole whatau wa ia te oele o inga le li. A wa fo ie te ino pea a wa ina oe eia. A wa ole walo fungia le li. E a wa ina oia eia. E pe o le tama. Ona o ina o lona atali. Ua ia fia ia. Ia mai lai. Amen. E a oa i tātou le tua. A wai ke le fia ke mine oa i oi kongo le mamano le tua. Amen. Anga oi se pe e ke vai ngā. Amen. Pe e ke vai ngā le mafofau. Amen. Au le alo fo le tua e hoi. Fa pena fo i tamai lo nā tari. Amen. Ai wane i oe le tua. Ai tui. Stay there. E ke me pi ki ngā. Hallelujah. Ai ngō foi pe ngā. Amen. O le alo fo nā le tua. Amen. Melon tolo. Oli.
Salamo sumalono fai upo sumatas. E te whaelo mai e te au, ala o le ola. O i o luma le fia fia e mali ai. O i lo i tūtau matau le oli e whabawau. Koe sau kasi asa iripa mon. E te whaelo mai e te au le ala o le ola. O i o luma le fia fia e mali ai. O i lo i tūtau matau le oli e whabawau. Ah, ele e. Ele tu la fo ina tatou ele tu. Oli. Hallelujah. Oli le li o lo malosi le. Eo. Oli le li o lo malosi le. Ele tu la fo ina. Pe ono foi atu ele tu la fo ina ele tu tangata I tonu o lo savali tu tonu. Please stay in the presence of the Lord. Eo. Se ia man ne tau sanga. Hallelujah. No foi pe tono malu. A ele no foi tono malu le tua. E ke le lango inga mea ia. Amen. Amen. A ele ngofo ko kongo le malu le tua. E te le lango ina pengi fiki ia po manuia ia. Amen. Hallelujah. Ke min ngai ole soifanga wa fe kulengi mai ma le kele o mea. Amen. Ai le se me ki popoli ai. Le ai se me ki popoli ai. Pe ai ngofo pe kongo le mamalo le atu. Ai sea. La ile alofa. La ile fa moe. Amen. La ile oli. Ole atu o tonu na. Yo ele atu la fo ina tatu ile atu. Hallelujah. Amen. Melo na fa. Number 4. E ia ile file mood tonu. Ole mamalu le atu. Hallelujah. There is peace in the presence of the Lord. Filipe fafa upu ono. A wane po pole o tau se me tasi. A ia whailo atu o tau mana o I mea umalawa I le atua. I le tatalo, ma le whaatonga, a atua ma le whaafetai. O le manuia fo I mai le atua, lo sili lava I mea umai manatu iai. E leo ina ia o tau loto. A atua mo tau mawhau ia ke riso Yesu. Amen. Fa mai awal po pole o tau loto. Ai no foi tono no malo lo o le atu e te le popole. Amen. Hallelujah. E te le popole. Hallelujah. Ever my, but in every situation be by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to the Lord. Amen. A umana te talo. Ona e whalongo leo. Pablabe e ke mi kakalo. E anga umanga kakalo, a waku lau whaftai, a watu lau whaf, au o manga onga e alu e saloa. Amen. A umana te talo. You need to listen. If you listen, talk. If you listen and then talks. Ona saunoa mai leo le atu. A e tali tonu. Ona ngalue leo le atu. Amen. Hallelujah. A umana te talo ona e whaatari le mai whalongo. Mai whalongo. Se tali mai le atu. A tari mai le atu. Le lawa e tali tonu. Wa e whatua tua. Ngalue lo ma le atu. Hallelujah. Amen. Roma valu foi upo ono. Awa o le loto I la le tino. O le oti lea. A o le loto I la le anga. O le ola lea. Ma le manuia. Amen. So foi kaua kwa le whapalangi. Le Roma le valu foi upo ono. The mind governed by this flesh is dead. The mind covered by the flesh is dead. A control o e lo mafofau. A control lo tino e le mafofau. O le unga o le mena, o le oti. Hallelujah. But the mind governed by the Spirit is life and peace. Hallelujah. A o le mafofau
e control le nganga pa io le tua. E iei le ola, ma le file mu. Amen. Can you say amen? Amen. Hallelujah. Io. O le au ke fa lau lau ko pe ke mo ko le mama lo le tua. O le au ke fa so ke ke. Amen. A ele mo me le ngonga ke le o ko le mama lo le tua. Amen. A le la ngona ina fo me ia. E ke le o ye ko le mama lo le tua. Ka ko uma. Amen. Isaia lusun mo no fa upetot. E leo ina ia file mu lama le u mau salilo na loto. Awa we ia fatu tua ia te oi. Hallelujah. Fa long foi la. E leo ina ele file mu. Hallelujah. You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Hallelujah. Tato ien no futono mamalo le tu. Amen. For me leo ina ele file mu. Fato to mo fa upo to sul to. A o le fa longo mai ia te. E no fo ia mo le file mu. E file mu o ia. E le fefe se meleanga. Hallelujah. Why? Es hermana ya. Es hermana ya. Thank you, Lord. Es hermana yo. But I know for John. So try and stay. Tau mawhai ai te nofo pei tu tono ma maru leo le tu. Hallelujah. Pei nofo atu. E tele me o mai. E tele me fetu leni mai. Ai te me e o mai me tele e o mai whawhita ori ma whawhatia sa mai o neolanga. Ona ele mautari le pei wai papole. Aisha, ane te tauna nofo tono ma maru leo le tu. He is there. Lai ei le tu e tono ma maru. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Belo narima. E le pui ngā le tu e tono ma malu le tu. Hallelujah. E le pui ngā le tu. Lua Tesalonia e tolu. Au pe tolu ma lima. A o lo fa maoni le li. Na te fa tu ma wina o tau ma leo ina le ileanga. Ma tau te fa tu fo i le li ia te o tau. O lo fa o tau me na ma tau fa tua ia te o tau. Ile tau te fa pe lama. Ia tai te tonu fo i le li o tau loto. Ile alofa o le tu. Ma le ono sa i o keriso. But the Lord is faithful, and He will strengthen you and protect you from the evil one. See? Ai le plan al ki Apollo e fa mo ki e ye fo le plan ale ku e fa sa ina ilo so fu amalola. Amen. Why? Because I like ko kongwa le presence o le tua. Hallelujah. Ele mo fai langa mang malole ma plans ale ki Apollo. O le ke kongwa le presence ale tua. Why? He's got the plan. He's got way out. La ele le fa manuanga itonu I teno foi. Amen. Hallelujah. Ese le lo fa le tua sol. Hallelujah. Isaia lima sumba fa summa fitu. Thank you, Lord. Isaia lima sumba fa ipa summa fitu. Hallelujah. Eu fai tau atua fa palang. Hallelujah. Weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is the vindication from me, declares the Lord. Why? Hallelujah. O au benga uma e whai e tau ma oi. E le manuia ia. O laulau whai wa uma e whina watu ia te oi. I le wha masino. E te wha salaina ia. O le tofili nao au na le li.
Wala tau hami o tonu fo'i. Na ia te au lea. Ua feta lai mai ai le li. Amen. Vai oi. Thank you, Lord. Salamu suma lua fai upu mua. Salamu sum selau dua tasi. Fai upu fitu malvalu. E leo leo e Iova ia te oi mea leanga umalava. E leo leo mai oi ai lo wanganga. E leo leo Iova i lo fafo ma lo fale. E Hallelujah. amata mai nei lava. E o oi le whapapau. Ole pui puinga na le atua ia te oema. Pe a tātou no nofo pei tono maro le atua. Hallelujah. Ia mauti noa olo e tono le mamalo le atua. Ia matua mauti noa e tono le mamalo le atua. Ia umana ne tau sanga o e tono le mamalo le atua. Hallelujah. Toi amataria e tau sanga fo, o le tau sanga fo. E pei tono le mamalo le atua. Hallelujah. No me laono. E ia ilfa ma fanfananga i tono le mamalo le atua. E ia ilfa ma fanfananga i tono le mamalo le atua. Sala monusu tolu fai upo e fa. E o ilawe na osa vali le manu le ata le oti. O te lewe pe lawa i se mea leanga. Awa oeta te wha ta si mao. O lau la au malo te oto. E wha ama whana ina ia. Ma e lai, e whea lawa e te ui ai. Wha mai e iei le atua. O lona la au ma le to. E leo leo ina ai oe. Leo leo ina ai tato. O le ranga le leina o le atua. O le protection na le atua. Hallelujah. Amen. E wha ma losi e le atua oe. Amen. E wha ma losia oe le atua. E fo i atu le malosi. I ate oe. Pe a i hei tono le mamalu o le atua. Hallelujah. I sei suma lua fai pumamua. O le aso fo i e wha apea mai ai. Leli i e. O te vivi atu i ate oe. Awa sa e to ta mai i ate hau. Awa mawai lo to sa. Ma ua e wha malo lo mai i ate hau. Amen. Ai. Ele e tu mau pele i tau le atua. E toi li liu maa le atua wha malosia oe. Wha maa whanawhana oe. Wha loto tele oe. I taimi uma. Ana tātou tele ma whai on tātou ui tono wha vita auri. Hallelujah. Tātou tele ma whaia. Tātou tele ma whaia. Ai alan tātou ma whaia. Ona o le atua. Amen. Luoko nito e wha. Luoko nito tau mo whai upo e wha. Pei ona o tū talia mai o i mātou ai le a toa iai. O i mātou te mita ai. Pei ona o tū foi. Mātou te mita ai le aso le li. O Yesu. A ola ngai ake o e wha mawhanawhananga leo le atua. Ona e wha mawhanawhana fo i le istangata. Amen. Asia, o le wha manuia o e le atua i mei tono le. O lo nofo i tu tono na malo le atua. E te wha mawhanawhana i le isi o uso a tangata. E te wha mawhanawhana i so istangata. Amen. A wafo i leu fo ina i atua. O manuia i e le te maua mai tonu. O le mamano o le atua. Amen. Malfitu. O ia e fo i mai. There is provision in the presence of the Lord. Filipi e wha i upasuma le iwa. A olo ua tua e wha ato e ia te o tau mea uma e mata te vai o tau. E tu sama le whaulai o lona vi inga. Ia ke riso Yesu. Wha mai e wha atoa. E ono whai atu tātou te le ma whai a. Hallelujah. Tātou te le atoa toa. A o ia e wha atoa ina i tātou.
Amen. O ia e wha ato ina. Tātou, pēr tātou no nofo I tōna le mamalo le atua. Hallelujah. Lukas fulma lua whai upo dus fulma le wha. Ia o tau mawhau whawi o river. La tau te le lulu seito. La tau te le sele foi. E le ilawa so la tau a whiawhi. Po o se whale seito. Ai whangaina I la tau e le atua. E le siri ia lo o tau le lei I manu. Vai o ai mangue. Hallelujah. Va mai e le ingi me ku ia la ku me ai. Amen. Ai fa whangaina e le atua. Fa pe nata tau pe tatu iei pe tono le malo le atua. Hallelujah. E fa whangaina e le atua. Amen. E fa malo si au e le atua. O ia na te fa atoa me uma. Me tatou te le atoa ai. O ia na te fa atoa mai. Salamo varu sumal fa. E po sumal das. Awa o le li le atua o le lalawa ia. Ma le talita. E fo ina mai le li le lopa tu noa ma le manuia. E le tau fia e ia se mele lei. Ie ua saulo la tau savali. Whamaina te le tau fia se mea. Hallelujah. Mai o lawa. A tatou iai a jutono no malo le tua. E na te le tau fia se mea. Asia, ane whingalo le tua whamanuia tatou. O le mawhutanga wāwala la tama le tua. In the presence of the Lord. Amen. O mea le lei uma e mai le atua. Thank you, Lord. Hello, Navalu. E iai le mawhai o le atua. I tu tono le presence o le atua. There is possibilities in the presence of the Lord. Amen. Mateo suma le iwa lu suma le ono. O na sisi le atu leo Yesu. Ua whape atu ia te la tau. Ele mawhai e tangata le nei mea. Ai mawhai mea uma le atua. Amen. Hallelujah. O mai ele mawhai e tangata. Ele mawhai e oe, ele mawhai e hao. Ai mawhai e le atua. Hallelujah. E mawhai e le atua. Nothing is impossible to God. Amen. Hallelujah. Nothing is impossible to God. E mawhai e le atua. E le ia se mea le mawhai e le atua. E alo luala mana mo tangata, e alo luala sirfia. E ngata, amen. E whakoa amakalo i ngale atua. Hallelujah. E iei le mawhai. I tu tono le presence o le atua. Hallelujah. Kene se surwatu. Fai upa sumalfa. E iai e se me whaingata I le atu. Whalonga la ole fisiri le mea. E iei se me whaingata I le atu. Le ai. Nothing. Le ai se me whaingata I le atu. Le ai ma se me whaingata I le atu. Whaingofia I le atu mea uma. Ia le mea tō suma lua lu suma fitu. Whauta. O au lava o Iowa. O le atua o tangata uma. Pe whaingata ea ia te au se metas. Vai ngā koe vesiri mai ngā. E whaingata ea I le atua. O lea le to I ngā atua le te sila fia maula. O lea le atua le te sila fia maula. O le atua na te mawhaia mea uma. Amen. Hallelujah. Faith does not make things easy. It makes things possible. E mawhaia ele atua mea uma. Ele ai ma se mea e whaingata I le atu. Next one. Ero na iwa. E ila lo whamuti vale o le atua I tono le malo le atua. There is compassion in the presence of the Lord. Salamo se lau surono whai upo e lima. O Iowa o le alofa fua ma le amio tonu ia. O lo tātou atua.
e alofa muti muti vale ia. Ko sau kasi asa i diwa mole. O ia oma o le alofa fua ma le ami o tonu ia. O lo tātou o tua e alofa muti muti vale ia. Whama e alofa fua, e alofa muti muti vale. Hallelujah. Hallelujah. E muti muti vale lo na alofa. E tele a to inga alofa. Ai e fo le alofa fa pitoa fa pe e ta ole alofa muti muti vale. Amen. Hallelujah. Salamo salamo todo, fai posuma todo. E whapea ona alofa muti muti vale o le tamai lana whana. E whapea lama ona alofa muti muti vale o le li. Ie mā tatau ia te. Ai lai. O e mā tatau ia te ia. Lātou te langona ina le muti muti vale o le alofa o le atu. Amen. Hallelujah. E whatalo whale sangata. E langona ina le alofa muti muti vale o le atu. Amen. E te langona ina pe. A ele langona ina. E te le o iai tutonu. E te le on sao fai. E te le o tu mau tutonu le mamalo le atu. Hallelujah. E te langona ina. Pe a e tu mau tutonu le mamalo le atu. Amen. Thank you, Lord. O te furu. O te tono le mamalo le tua, o lo iele malosi ma le mana. Amen. Isa e fas furu fa iporusu ma le iwa. Na te awatua le malosi e wa vai vai. Au e wa le aise malosi. Na te whaatupu tele iai le malosi. Oka. E te baila. Na te whaatupu tele. Na te wha maite ina le alofa. Hallelujah. Hallelujah. Ma fofo e i tusi e o te whai, o te awatua. Ai so te mi toi fo i ai mai vai ai. These are all the blessings of being in the presence of the Lord. Amen. Se o komasang ya lang ngu se lang al mako ekalesia ngu sore. Amen. Hallelujah. O pengi fiki e ke mau ko ngole mamalo le tu. Sole. Aua ni e fa kamala I pengi fiki. Amen. A ele langona ina e ke le o yai ko. O le kala sa oranga. A ele langona ina. E ese le mamalo nga ke. Amen. Hallelujah. A ele langona ina e ese le mamalo nga ke yai. You need to be in the presence of the Lord. E ka kaua ngai yaito. Ka ko uma. Amen. Peise palaka ho dele. Plak. Amen. Nga ku ele nga o ko se ia. Amen. Palaka. Nga palaka ai ke me pe ma se. Amen. O nga e whealua I soro la ia ma e oke soro fa. Oi ka makiki la se ia palaka. Amen. Ele wa se ia e la sunga. Amen. Hallelujah. Palaka pea. Stay. Plug in. Stay in the presence of the Lord. Ko kiki a umangi ka sanga. Ngai kuwa ia le ka maki po ngi se ia. A o ia la sunga o ngofo ma se. Faman mole datu ekalesia tu mau jonon madole tu. Sole. E fakalo fa diskanka. O mai e ku mau a po wa makanga e fa le ku mau. Sole. Fa ku mau ka ko mea. Le la o man ka sanga. Ala makanga e fa pepe akwa. Amen. Tu mau jonon le mamalu le tu. Sole. Fa mo I mai ka ko mea. Hallelujah. Plug into the presence of the Lord. Ke ba ya palaka ni e sau wale malosi ke mi uma. Ba ya palaka e sau ele moku le kise. Fa penga uma la le mele. Ha? Elo ngofia wo moku wa ika. Amen. Wa fali. Amen. Hallelujah. Wa ese au upu wa fai wa pe wa malosi upu. Amen. Hallelujah. Sole, so ye ke fai upu malo sila umar kau sang. Amen. Ya uva kaku ke uia ko ngofa vika oli ai o sa ila kaku ke ko ngole mamalo le tu. Amen. Hallelujah. Elo fa muti vale. Stay connected.
Mai manga ia mala makanga sa wakinga. Sa wakinga ku I kamala fua. Amen. O mai kama ku young adults va ia le manga ia. O mai le young adults ku waku kamai ka la ngasa. Hallelujah. Amen. Ya le fola ku mai nge ya so ya le la ku aku le va ngale so mai va so le la sa. Amen. Vai la halu ai ku. Awang I mukusia palaka pea si mea I kokong. Hallelujah. Awang I alu ese. Awai ke alu ese. Awai ke alu ese. Do not walk away from the presence of the Lord. So pea la ke aka pe fai mase isi au mea. Amen. Vai la ka manga pea fai mase isi au mea isi kai mea. Hallelujah. Ko fa ka lo fai la ko pea ngai fai mase awar se ia. Ku pe kokong. Amen. E kei kalolo inga o inga fai mase. Sole. Vai ole o ke fa makala kala kua. Ele o ke lenga upo ale tua le. Amen. Ele o ke lenga upo fa popo. Amen. Langa o ke le me o ke fa popo e unga se. Ai kua ku sa o be ya o ele upo ale tua. Nganga e fa fofonga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Stay connected, please, church. Ya lewo ufa mol aku. Hallelujah. Awe ke alu ese. Se ong sai mai la uman kausanga. Uman kausanga ole amakanga fo ole singa lu ngafo. I stay connect prayer. Amen. Awang iba venga pala wa ala uman kausanga. Alo fari. Fa mai nga ke au mai le malos. Amen. Le malosi le ke pipi ai pea. Ke kumau ai pea. Hallelujah. Hallelujah. Ya. E manga ia pengfiki ai ko ngol mamalo le tua. Kai le ya, nga pi ka le pisa mai. Manga ia pengfiki ia. Ele ngal pau ia e kele. Ele umanga ulau wa ku le fiafin ngai. O le kele ia. Amen. Padahal isi fu isi nga avaku mai. Amen. Ai kele ngofo ko kongo. Ole mele ma wa mai mai. Amen. Hallelujah. Ai ka ka nga ngofo ko kongo. O nga saula le mai. Fa mangui ai o fa mangui ale sikangaka. Hallelujah. Because you are blessed to bless somebody. Amen. Nga fa mangui ai le tu ko kongo le presence le. Sai mangui ai le sikangaka. So le kele o ngaka ye o nga. Kele kaka ye fa lenga mea. Ola ka ko mea fai. O ku fa ku ye le mea. Mea ye ke mo mai kongo le presence ole tu. Tole. Ka ku nga u pe ya o ku fa. Amen. Ele se me u ma ku fa. Fa toa tu lo so. Ele ngi menga o mai nga ka ko. Fa fenga ngofo ka lai ko ngol malo le tu pe ele fai. Amen. Fa penga ngofo lo uso le loa. Iko kongo le malo le tu. Pe ele ku fa ke. Ale fa mai o menga fa ku muinga ai o ko fa ku muinga ele sikanga ka le loa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ya o ku sumatas. Sumatas. Mercy. There is mercy inside the presence of the Lord. Amen. Não faça more mercy. Angat lei. Fa parpale. E muli mai le alofa maleanga le lei. Oh. Amen. Fa mai e muli mai. Longo inga ele walu se ale atua mai mengai. Hallelujah. Ele walu se ale atua. He never leave you nor forsake you. He's there. Hallelujah. La ele atua. Tu shimasani.
Sala morusu tolu fa ipono. E moni, e mulumuli mai ia te aule anga lelei ma le lofa i aso uma o lo gola. O te nofo fo i le whale o Iova, i aso e te rena. Amen. Vai ngai fa mo fa mai e moni. Ele se me pelo le mele. Amen. Fa mai e moni e muli mai le alofa ma le anga le leo le tu. If you still stay in the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. O ke masa salo i mengi. Don't you ever doubt. Angai ke doubt lo. Ele lo lo. Ele langona ina lo. Ele maua ina lo. Amen. You need to be faithful. That is on fatu tua. Sulua. E ele lo fatu no tono mamalo tua. There is grace in the presence of the Lord. Amen. Vai oi. E ele grace o letu. Amen. Efeso e fa i po fitu. A ua o mai i te atou te o tasi o le lofa tu noa. E whaatata wina, ma mea ua fua i fua mai e ke riso. Sorry. Se ko sa kasi asa i riva mole. A ua o mai i te atou te o tasi o le lofa tu noa. E whaatata wina ma le mea fua i fua ina mai e ke riso. Whalongo la le whengole o le whamkaranga. Ua au mai tai to atasi. Hallelujah. E kofu ngaka man mele ua mai. When you stay in the presence of the Lord. When you connect to the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. Efeso lua fai po valu maleiva. A wa o le alofa tu noa ua fua ina mai, whaola ina ai o tau le whatua tua. E le mai ate o tau fua lea. A o le mea ua fua ina mai e lea tua. E le ona o ngā luenga, ina ne i mita se tas. See? Is that man? Yeah. Can you say amen? Amen. Sure, amen. Can you say amen? Hallelujah. Si fa ma aki ma de mea. Hallelujah. Ali ya imela kwala kwa ikarkungwa. Amen. Amen. Suma jodu. E yele fa malolonga. Jono mamalo le tua. There is healing in the presence of the Lord. See? Ava petenga singase. E hio la o kongi. Amen. Amen. Ele kauka kalongi si aki oe. Why? Because you are in the presence of the Lord. Amen. Ke loe. O le presence o le tua, po le mamalo le tua. E iei uma i kukunga me mo mia tangata. Hallelujah. E sa ole kan. E iei uma inga. E ke le kwa kawalo e su e sisi mea. Amen. E iei uma i kong le presence o le tua. All you have to do is have faith and believe. Amen. Salamo se lau fitu fa upatot. E whaamalolo ina e ia o e ua lota momomo. E fusi e ia o lātou manua. E vaila ia. E fusi e ia o mangua. Amen. A mangua lo loko e fusi e ia. Amen. A la eke ngofo ai kuko. Amen. E mamalo le tua. E whaamalolo ina ia. Oe. Amen. Hallelujah. Awe ke papole. Mai. You need to be staying in the presence of the Lord. Hallelujah. Why? Because there is healing. Ole ma quite powerful al menga. Ele ka fa e ngi lima ya kako. A kako ngofo ko kongo le mamalo le tua. Solis. E ele fa malolonga. Ke ia o malolo ke ele ave o va i foma. Hallelujah. Amen. Praise God. Kiki ya uma. Dalam masalah mencut, peu lua mencut.
lo wanga ngai ia e fa manu atu le li au fo ni ngalo se me ta siona me alofa o le fa mangalo ina wa mi o leanga o malama o le fa malolo ina o mai ato o ma So, e waile, fa mai o mai uma. Ele fa pe mai ngai mai. Amen. O mai uma. Hallelujah. Fa malolo ina o ele tua pe i John mo malolo le tu. Thank you, Lord. Pe al memo morila. Hallelujah. E ai fa mangalonga. There is forgiveness in the presence of the Lord. There is forgiveness in the presence of the Lord. E ai fa mangalonga I tono mamalo le tu. Hallelujah. Salamo salamu tolu. Foi pasfulu sumalua. ele I faia e ia tātou e tusa ma tātou anga sala. Ele I tau I mai foi o ia I tātou e tusa ma tātou a mioleanga. Awa e pei ona mawalunga o le langi le lalo langi. E wha apea ona tele o lona alofa, ie ma te tau ia te ia. E pei ona vāvā mamau sa sae ma sifo. E wha apea lama ona wha mamau e ia I lātou. A lātou soli tu la fon. Amen. Mai o e sele mana ia. Fa mangalona. Mai peo le vava mausa o le langi ma le langi. Le alofa o le tua fa mangala. Kei lo le umi o le langi ma le langi. Dei mases. E siri aku la e. Le mawalunga o le alofa o le tua. E ato e maa. Peo le vasa sa e masifu. Ele ese ent, e alua whapea, sa e kau o, e alua kufoi sifo I ali o. Ele ngaka, ele ngata le alofa o le atua. Amen. There is healing in the presence of the Lord. Karikongu yai. Karikongu yai. A yeso mai le fiafine. You need to stay in the presence of the Lord. Ao e whea lua I mase mai tū mau. Ele o ka ua mai ngā o mai. Le ngā o mai kū mau e le mawhai. Le ai. E o ai mai kū mau. Nana wingo lo upule mai kū mau. Mai ngā ke whea lua ia mau e. Amen. E kū mau. Peo le mele diabetes. O mai kū mau. Amen. But if you stay in the presence of the Lord, ai ngofo I kongo le mar ke ia ele ko ba ko le fo mai o le se mea. Amen. Hallelujah. Amen. O le makau kia ngā o le atu o le kau ke iai. Noi murmuri ngā. O le matau tia ngā o le atu o le kako kia o onga e. So e ke le popo le ala pe ngofo I kongo le mamalo le atu. Why? Because there is God. La ye le atu tona. Amen. Ai aru le pasi. E ke le kore kongo le avu ka vare. Le ave pasi. Ai aru le valele. Ko like to relax ai kongo le valele. Ke le o mai lo le I le ave valele. Amen. E ngofo I kongo le malo le atu. Amen. God is still in control. E kere popole ala e control le tua meu. Amen. Hallelujah. Ai pe uno foi atu fa I o tuai se fam talanga ne fia. Wa te lo le wa mal malama. E lua fa mo mo ia I tu sila rongo. Fa mai if you walk a esa vali le tino o le unga o le oti a esa vali le anganga. Amen. A esa vali le anganga o le manuia. Ai le mawhaila na
We can't serve two masters at the same time. Ele mawhainga e ola pe le kingo koe ola i lenga. Le ai. You need to decide. Au le whautuanga mo tātou. Stay in the presence of the Lord. Awa o le unga o mea ngai lua, e se i unga. Amen. Ai ola pe le kingo, e se le wala i ke ari. Ai ola i le nganga, e se foi la wala i kongu unga i ke oia. Hallelujah. Amen. That's the message for us today. O le upuna mo tātou. I nei aso. Ai o te toi whape atu. Tu mau. Tu mau. I le mamalo le atua. E ke maua uma pene whiki ia. E te maua uma ia whamaungi angange. Pea e tu mau tona le mamalo le atua. Amen. E longo fia lo le mauenga. Onge ke le uitutona le mamalo le atua. Church, please stay in the presence of the Lord. Au kakuanga e atu. Whai ungan ne tau sanga. Yo nena yaso. Ia man tato whamana tuina ora. O le soifua mai. Tato li Yesu Christo. He is the finisher of our faith. Elele yale tu. Amen. Awe te masa salo. Me umaya wa faso to ineso matusia. O te tono na wa e fa mama wira. Ue sue. Ale va vai. Na e mana malama. Hallelujah. Therefore nature me. Fafta ya tuai matu fa lenga. Ole avano tuina mai. Mai taimi te faso atuai. Ya, fa pe ho no, fa pe atu. I matu fa lenga. Ya, fa mangalo mai voice. Aleu. Ai se ya, botato e kalesia. Ya. Ei pele anga le ore tu ane tasa. Tau ina ia manuia tatu whenga malanga nei tau sanga tō na yaso. Ei fol manuia se tatu tama se tatu tina le komiti. Ya me se foi. Tatu e kalesia. Ono sua fo Yesu. Amen. Thank you. Ai tula mele fia fisia to au ya te ia. Te tu fatasi o au tu se pati mo le upole tua. Hallelujah, hallelujah. Sila yo au. Mama ya tu ya te ia. Walu malu la malea. Mo no ya ile tua ile ya tu ya fatasi mo ia.
strength is all I embrace. Fatasilo au ave sau pati ateia. Toi fatele sau pati. Ai fa ulongo le upo le tua. Io lo yel fa moi moi le mamalo le tua lo yel fa tua tua. Fa ma fan fanaina fa lo teleina I tato. Wa wo fo ia le lo fa tu no le tua ia I tato. Fa ato to ina me mo fo ia me mo I tato. Fa fa ingo fia me wo le mamalo le tua lo yel ato to le tua. Ai la ngona ina le ave a ele nei tuaso. Te tonu I lo loto. Ma le fatu tua I le tua. Te langona lava le tulanga lo I ai. O le mamalu le tua e mawhai o na e atoa ai. Le esi fasala lo I le mamalu o le tua. There's no condemnation in the presence of God. Because He's a loving God. A wonderful daddy. A loving father. Ai langona ina le lo fale o le tua ia te ai. E mafafau o male nei tau sanga. O na le malu le tua, na malu ti ai lo ola. Fa malu malu lunga ia te oe, mai la matanga se io, mai fa uino nei tau sanga. A walo na mamalu lo ia ile ato solo na mana matau tia. Fa malolo ina I tato, fa sa lo toina I tato. Mo mia no te tonu ia te ia. Au suina la ulpese nei Jesus, you're here. Because o Yesu ke restore. Oia ato joy na ma madule o le tu. Jesus, you're here. Ai mafofau na sauni le whai lau te talo. Mate tai te talo na whaia. O lo whato sua ma lo te tonu mena I whanongongo ia ele nei tuas. E whasalo toi nai oe. Whamalolo I nai oe. Whaato toi nai oe no e whato tua atu le tua. E ona le upu. E lo te upo le tangata le upu le tua. O whete lai le tua ia te oe. Hallelujah, Father, we thank you, Jesus. I do la ilava na imino te le toil nei Sauniga. In your presence, Watu ato ia te ia. Thank you, Father, we give you praise. Hallelujah. as I worship
e langona ina le mamanu leo le tua. Wa lo iai o ia le mene, o ia la man fe talai o le me esi tolua. Po se to tonu lo ingoa, o te iele o ngā tonu ngale mu. O lo iai o ia le mene, e tali o fafi tauli, e tali a te oe lo soi fuama lo wola, o mana onga, o hame lo e uiai, e tali le tuole le ia te oe. Hallelujah. All you need to do is just to have faith in him. Pa wale mea, o lo fatua tua ia te ia. Ai tu lai le me o iai na le si folanga lo wa ao. Hallelujah. Tu e wha mautuina e lo loto ia te ia. O lo tau tinonga e mai mai totono lo loto. A lo ngutu po lo fufonga e tau tino ia o mai ai le ola ia te oe. A wal fatu tua le we vala watu ia te ia me whape atu lo watua. Le li e lo watua. Si atu lo lima ia te oe. O e si la fia lo tangata. O te mo mia oe. I lo olanga. Ai mai se savalinga. O lo savali e nei. E te malama lama ia te. I o whafi tauri. I meo lo upolongai. A o le nei tuaso. O whalongo I lo mamalu. E a te otoa I ai mea uma. O lo na nau I ai lo loto. Te whape atu ia te oe. Lo tangata lea. A fio mai lava oe. Te tala atu lo loto. Te tali ai oe. O lo lava faola. A wa o ngasala. Fa mamaina. I lo toto pa ia. Fa ftai lo faoltanga. O faola ina I lo tangata. Wala au ia te oe. Fa lo tutele ia te au. Fa tu mau ia te au. Ne ia o le aso te fio mai ai. O lo tu mau pe lo tangata. Ile mamalo la o fio. O la pati fa fitai le ia te oe. O e fa fonga le tua le matou te talo. O le talo o foi le fa tua. O fa le oina me ta ele o matou loto. A wai fa maoni la o lo matou tua. Fa foi la yelo vinga ia te ia mai pese atu I lo tua. A wa lo tua la vele la maya. Hallelujah Father. O te alu se malona mamalu lea. A wa le mamalu la vele tu mau e fa va. Lo angai mai fo mamalu. More of you. Foi lo ale si le so lo tua lo e te ton We mamalu. worship O e moni ma fa maoni la na fioma. and stand amazed at your great love. Hallelujah, Father, we thank you. For ele moni atu lo roto ia te ia. We'll change from glory to glory. Hallelujah. We set our hearts on you, our God. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship.
by the presence. You'll be filled by the presence. You'll be empowered by the presence. Because the presence is God. The presence is the Holy Spirit. And the presence is Jesus Christ. Hallelujah. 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 We worship you because your presence is your glory, and we give you praise. Hallelujah. Oh, Father, we thank you. Sui ai matau, sui ai ainga, sui ai whanau, sui ai wō, sui ai le lalolangi lo matau atua. Wa lo mamalu le olo iai oe lo matau atua. Lo mamalu le olo iai oe lo matau matai. Lo mamalu le olo iai le tamau ainga ma le ato tō sa fuanga ma le ola. Awa o oe lea, o le mamalu lea, olo iai le pule umarapa. Olo iai le mana malo si uma. Olo iai le matau tia lo matau atua. Si tia le venga ngau si ai le amo lo matau le. Awal faunga lo iai lo mamalu lea. Se ore matau pati lea matau te pati pati ai. Ma matau ala langa. Let this presence flows with you. Oh, ma babati olo koyo. Hallelujah. Sofa pene pe macho ya ilo mamal. Oi atoi fifile mu. Oi atoi ngungu. La nei na oi le mene. Mi inga ya te oi le tua. Awa we asi le mene. We go home changed because you touch us. You dwell within us, your presence. Heavy. We thank you. Tuma watu ya te alovi inga tama. Matu o mai matu te toyo. E leo tu ualo mamalu le alo matu oli i. Awale me yei olo yei lo mamalu. Olo yei lo matango fi olo yei lo walofa malo wanga lele. Oi ale fia pati pati le ne tua so. Ame so pati ya te ia. Ya tuma watu ya te oe. Awa afanya ilo wanganga ile le fia. Se wa matau le fia o wa we ya ile mele. Ana mafa fa be atu ya te la malo inga. Awa fe mulmo wa ilo wanganga lo matau atu. Atu fa be atu ya te ai. Tu ma watu la wa fia. Wa mena fa ile ne yas. Mele tai ao. Se yo mele ne tuas. So se fatti fai taulanga lo macho watu. Macho te moli moli atu ya te ai. Macho fa pe atu la fana ulea. O macho ne. Macho te tau tino lo lele. Lo macho o fi ono lo mamalu na wa. Awai alanga me o
te tau I o tua. Tolotona, Mama to Fabia to say, oh, Malio, Malisao, Malio Mato Loto Yata. And my Mato Fafanong, I Fava, Mato Yel Faltang, and I fire. Oh, Mato Lotona Famanuma 5 times. Mangalo Mato, I led to say Mato, Mato, what to Peter Yanelo, Walofamalo, Mato Yelo, Mamanula. Oh, I don't toy on the Leo Tamatelo, Mola of fear. Mato fafta yatu yate oile ne tuas. Yetu ma watu laila wa fiu ya na oila. Tu mau fata wa alternati. Autaleni o mafai ma me o mato wofo ina atu oile taulanga. Ya mule mato taulanga ya uluma. Wa wofai ya mai malta ele o mato loto. Se o mato pati ale mato te pati atuai ate oe. Mato faka atu. Ya via oe. Eta ape atola whanau. Moa au muri au lau a whio yala. Mga ala lau ia sa wina le toto e kamiso. Ngelu ngalue ane molang manuia le whanau wa le tua. Whamamaina whataeleina.
Whamaluina I mātou e ala lo tōtapa ia. Ale mātou te salo lo mātou atua. Ia manuia lau whanau le lātou whafo ma lātou whani. Manuia me tango e o lātou lima. Manuia whanau. Manuia ngā luenga. Manuia lo mātou ia fufuanga. Awa atu lau a fiona manuia i leo me onga. A mātou o malia o mātou loto. Mātou te le tu ua oi le menei. Tātou te homa oi. O apu whea mātou te o iai. O mātou tau a vena lo mamalu le lo mātou atua. Tau iena ia tāua i o mātou loto oi le o lo te tonu ia i mātou. Wa e sili le manosi o lau a fio o lo i tonu ia i mātou. Nei leo lo i le lalolangi. O le mātou walau whamanuia lau whaingaloe ngā lua le ne yasu. Lau o ona lo mātou le isa tulai. Lau upu lo mātou tua le sunga ea eli e whamanuia lo mātou atua. Whangana ina lau o whaingaloe ngā wā lo whonga la fura. Whal mātou walau. Wanga luenga na whaiale nei aso. Whamanuia oilo mātou atua. Tātou moe vanga o tsoile nei tuas. Whamanuia fo ie ati asi mai. Le whesu e ingo le taulo mātou atua. E lau whamalolonga mātou te wawao I mai ma whamai. Awa e mai le pule e mātou. Mātou te le whatangaina mai lo mātou li e to tonu lau whanau malau ngā luenga. Awa o lo pule awa o lau o fia. O mātou walau. Tātou ma oilo mātou atua. Mua au muli au. Al vinga foi lava ia te ole tole le. O lava le tole tamale, tole alo le tole anga sa. Tu fata silo a to fatele sa pati ya tia. A wai le lava lo batua. Ya ti maulunga mai le lo a tau matau. Ta silua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you all from Maria. Shake some hands around you and God bless you all. We love you. In Jesus' name. Amen.